Noj qab nyob zoo tsoom cov kwv tij tsoom nkauj muam phooj ywg, hnub no kuj zoo caij zoo nyoog kuv tuaj tsom peb lub zog ntawm no rau peb saib na. Peb lub zog nws kuj nyob rau ntawm ib lub nyuag vaj hav me me aiv zoo li no xwb, tab sis nws kuj muaj ntau ntau yim nyob rau hauv no lawm. Peb lub zog nws kuj nyob nrug roob nrug hav, hav nrug laj nrug teb zoo li no xwb na, nyob rau ntawm ib lub zog toj sab zoo li peb lub ntawm no. Xws li tej toj roob hauv hav ntawm no, nyob rau pem tim tej no kuj yog tag nrho peb cov nam txiv pej xeem kws nyob hauv lub zog no tau tawm tuaj mus ua teb nyob rau sab roob hab sab qab zog nyob rau tim no lawm. Peb lub zog kuj nyob nrug roob nrug hav zoo li no xwb na. Ntawm no nws kuj yog ntawm peb thaj nplej na, nyob ntawm peb lub qaum tsev xwb. Ze ze ntawm no cov nplej nws kuj tuaj pes dlog pes dlig zoo li no lawm na. Tsis ntev xwb ces nws yuav ntsuab xab, yuav muaj noog piv lossis tas yog nplim, nws kuj yuav lug noj cov nplej ntawm no. Peb ua laj teb nrug tej roob zeb roob tsuas zoo li no xwb, kuj nyob tau khuv sab kawg nkaus li na. Ho tsis tas li ntawd xwb, ntawm peb lub zog no tsis deb tsis ze ntawm no pab mas li kws 2-3 kilomev tej ntawd. Dhau ntawm qhov no tsuas tod nws tseem muaj cov roob sab sab xws li cov roob zeb roob tsuas kws muaj chaw ua si zoo nkauj, puab tau ua cov chaw ua si tau nce moog saib zoo nkauj heev. Nyob ntawm qhov no tsuas tod, xws li yog has tas peb yuav mus ua si rua ntawm cov chaw thooj thiauj, ces nws yog tau txuj kev nkhaus ntawm no tsuas pub peb ua lawm ne. Thaum uas koj moog tsis deb ntawd, yuav ntsib cov chaw thooj thiauj los has tas cov roob zeb roob tsuas kws puab ua ncig ua si ntawd zoo nkauj, hab kuj muaj cov dlej tsag tsag kws nws zoo nkauj dlawb paug. Yog koj tau moog lawm, yuav ua rau koj kaaj sab heev. Thaum uas koj tau moog koj yuav tau nyob sab tshaj qhov kuv nyob ntawm no uas tsom peb lub zog ntawm no. Yog has tas koj tau moog nce cov roob ntawd lawm, koj yuav pum taj nrag xws li nyob huv nroog luj los yog tej lub zog me me ais, koj yuav pum nyob puag tim tej ntav roob, nyob puag tim tej ntav toj, yuav ua rau koj khuv sab heev. Ho xws li cov dlej tsag tsag yog has tas koj moog rau huv kwj ha, yuav muaj cov dlej tsag tsag zoo nkauj, xws li nws yuav tsis nplua, hab nws muaj zeb roob txuab, nws kuj xem xem li ntawd xwb. Koj moog tsuj qhov twg, koj sab nees taw nws yuav nyob qhov ntawd, yuav tsis npleem zoo li tej dlej kws nyob puag tom tej es nplua nplua ntawd. Yog li ntawd, zoo sab tag nrho rau ib tsoom saib sawv dlawg, ua tsaug mej paab saib na. Es kuv tsuas lug ntsib mej li no xwb. Xws li qhov no nws kuj yog peb thaj teb nplej na, peb lub tsev kuj yog nyob hauv no xwb. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau ib tsoom saib sawv dlawg. Thaum kawg no tsuas foom ib lo lus zoo kom mej sawv dlawg tsuas noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug ntau.